nasa saririt nga ubing iti umuna atukad, managayat anagannak ken amin a sumubsubaybay iti daytoy a programa na imbag nga aldawyo amin. Naragsak a panagbuyayo ditoy Tirad Pass Network ken DepEd Candon City Teleskwela, kanlungan ng kaalaman tungo sa kahusayan at kaunlaran. Siya ni Teacher Christine ti Maestrayo iti Grade 1 Art. Tatang episode ket intayo adalen maipanggep ti panangammo ti art. Daytoy nga adalen tayo ket naibasar iti Mel nga naglaon ti. Explain that art is all around and is created by different people. Kalpasan daytoy nga episode ket masapol a maamammo wenno mailawlawag maipanggep ti art. Sakbay nga intayo rugyan, intayo mampay amwen dagiti sumaganad a paganurutan. Umuna, dumngeg ka nagbuya anasayaan. Awaten analaing ti ibagbaga wenno isursuro ni maestra. May kadwa, isagana ti notebook ken lapis nga usaren tapno maisurat dagiti napapatek a konsepto ken dagiti maited nga aramiden. Para kadagiti tarabay a saludsod. Umuna, anya ti makunkuna wenno kayat nasa wen ti art. Anyamet ti makunkuna nga artist. May kadwa, kasano nga naaramid wenno maaramid ti art. Ti art ket adda iti aglawlaw tayo. Dagitoy nga art ket inaramid ti naduma-duma at tao. Artist ti awag kadagiti tattao a nagaramid kadagiti nasao nga art. Tunggal tao wenno maysa kada tayo ket addaan kinalaing wenno paglaingan ti art. Datayo amin ket mabalin nga artist. Kadawyan dagiti tattao wenno artist ket isurat da tinaganda kastamet ti petsa apan nakaaramid na. Ti umuna nga art nga intayo amwen ket isu ti panagdrawing. Anya kadi daytoy ubing? Gusto. Daytoy ket ladawan ti mulmula nga addaan ti sabong. Daytoy nga art ket inaramid babaen ti panag-drawing. Maikadwa nga art nga intayo amwen ket panagpinta. Naaramid met daytoy nga art babaen ti panagpinta. Daytoy nga naipinta ket inaramid ni Blessing Gabor nga adda iti umuna atukad. Isuna ket maawagan nga artist. Ti sumaruno nga art nga intayo amwen ket isu ti panagpalamma kadagiti ramay. Daytoy met nga art ket naaramid babaen ti panagpalamma. Ni Roan K. Reyes ti artist iti daytoy a panagpalamma. Ti art ket adda iti aglawlaw tayo ken inaramid dagitoy ti naduma-duma at tao. Babaen ti panagdrawing, panagpinta, ken panagpalamma kadagiti ramay. Intayo nga rudsong batan ubing, dagiti na isagana nga aktibidad nga intayo aramiden. Para iti umuna, i-drawing ti naragsak arupa, no aramid ti art, ken naliday arupa, no saan. Nakasagana kayo kadin ubing? Umuna. Umuna, panagdalos. Tisungbat tayo ubing ket, naliday a rupa. May kadwa panag-drawing. Tisungbat naragsak a rupa. Panag-drawing ket naaramid babaen iti art. May katlo panagpalamma. Gusto tisungbat tayo ket naragsak a rupa. Maikapat, panagpinta. Nalaing, tisungbat tayo ket naragsak a rupa. Ken may kalima, panagdigos. Anya ka di tisungbat tayo bing. Gusto, tisungbat tayo ket naliday a rupa. Naalayo kadimet laing bing, naglalaing kayo talaga. Para iti maikadwa nga aramiden, sumbatan dagiti sumaganat apatang
Maipapan wenno maipanggep ti art. Markaan ti check no usto, ken X no saan nga usto. Nakasagana kayo kadin? Umuna, ti art ket adda iti aglawlaw, ken aramid dagitoy tinaduma-duma nga ayok wenno dingwen. Correct. Ti sungbat tayo ket X. Maikadwa, ti art ket para laeng kadagiti na babaknang. Ti sungbat ubing usto, ti sungbat tayo ket X. May katlo, ti art ket mabalin amin kadagiti tattao akas ken ka. Ti sungbat ket check. May kapat, ti art ket adda iti aglawlaw ken aramid dagitoy tinaduma-duma at tattao. Ti sungbat tayo bing check, naglaing. Ken may kalima, ti art ket awan a makita iti aglawlaw tayo. Ti sungbat tayo ket X. Very good. Sapay la kuma, taadda na surusuruyo iti daytoy eleksyon tayo ubing. Agyaman na grade 1 iti panagbuya ken panagdengegyo iti daytoy nga episode. Laglagi pen, ti ubing adumngeg, ti adal inna ipateg. Manen, daytoy ni Teacher Christine nga agpakhadan kada kayo. Inton maminsan manen ubing, naragsak nga panagadan.